Hello bayap song norok hanya hai lamsogo ani chennelo ani channel ni bumung kha TIPRASA JAITI hadi haike जों दिनै share खालायलायनाय norok bayap song date 23 23 दिन दिनै ani togrok 23 दिन kha o 23 दिन ani togrok ni weight norok nang sarisine 1 kg o 23 दिन ani togrok 1 kg kabaikhe bayap song 1 kg kabaikha 1 kg kabaikha bayap song gai bayap song norok nokhana tabuk kisa koloma jora ba tokrok pising poroi khe tonglai naithok khlaiui norok nokhana ro borok pising poroi khlaiui hachal khlai tonglai ambagino bayap song norok maintain khlaina nangnai tamano maintain khlaina nangnai hingkai tabi kisa tungma jora phaikha ba norok nokhana oro tirpal rok jotono pisajak jate nobar bisingni nobar father thangnai father nobar bising hapai manani abo hai khlaiui jotono tirpal tisari rikha bayap song tai maintain khlaina tam tong hingkai tui phungo waisa diporo waisa sare waisa change ma khlaina bayap song tamani bagui hingkai tui tabo phungo rwkha hingkai tungmani bagui diporo hingkai tui tungui thango jodi noni tui kutung khai borok tui nungma komung nai hingkai bongni ada chaphano tui borok nungma komung khai hojom wngmani komung nai hingkai dati hojom wngya hingkai bongni weight bo bariyangnai bongni hilikma bo bariyangnai hingkai bayap song amoni bagui tui belai maintain khlai nango phungo waisa rwkha hingkai diporo taisa change khlai di barda somai rogo change khlaiui tui kwtal tui thanda rwdi thanda bolte fridge ni tui rok ta rwdi bayap song direct ongkoni rwdi motor tui sarogui rwdi fridge ni tui thanda rwkha borok kongra rok romui thanai amo hai khlai sari bo taisa change khlai rwdi tei bayap song norok jaga tei kaisa koknai jaga kotor khlaiui change khlai rwna nangnai ongko noni jaga jodi chikon hingka hingkai o tungma jorao borok hamanani kosto wngnai tei bongni tongnani besep wngmani bagui borok kwbangma bemar wngui mano kwbangma heat stroke wngui mano kwbangma heart attack wngui mano kwbangma bemar bongni thani phai mano aboni bagui bayap song o tungma jorao norok jesa khe phano jaga bo maintain khlaina nangnai norok ani oro nukhana jaga tok oro jotoi 100 ta se phiya jaga kwbangma tongo nukhana jaga khali tongo amo hai khlai borok tungma jora hingke pising poroi khe tongo tai jodi bisi over temperature wngthaka hingkai norok fan ma rwnai fan byabasta ma khlainai fan rwkha hingkai thanda khlaiui motamoti temperature control o wngtongnai omo hai khlai bayap song o 23 day o norok no ang tamo khlai abo saka tei kaisa kok hingkai borok no ang tabuk o starter se charwi tonikho starter borok no ang finisher riyakho bongni chamung tinta tongo pre starter first ni ada bo khai second ada hingkai starter ar pore last ni ada hingkai finisher omo hai khlai borok no ang starter second ada sari tongkho hingkai bayap song omo hai khlai norok bo maintain khlai di tai o tungma jora bo haike maintain khlaina abo norok no saka tei bayap song o tabuk watui mol phaikha hingkai to kwbangma watui phaiui bo light rok disturb wngmano light kwring mano horo aboni bagui ang alada video khlaiui norok no sanai tei alada video khlaijak toso tongo bayap song.